Регионӕн разамынддӕттӕг центр районты администрацитӕ ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариатты бындурыл байгом кӕнын колл-центртӕ. Ахӕм бардзырд аппаратон ӕмбырды куы радта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Центртӕ ӕххуыс кӕндзысты мобилизацигонд цӕрджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Сӕргълӕууӕг ма бабар кодта, цӕмӕй уавӕрмӕ уа бӕстон цӕстдард. Уымӕй уӕлдай алы мобилизацигонд цӕрӕгӕн дӕр рахай кӕндзысты 55 000 сомы. Уый уӕлӕмхасӕн хуызы цы дзауматӕ бахъӕуы ӕлхӕнынӕн, уыдонӕн. Ӕмбырды фӕнысан кодтой эпидемиологон уавӕр дӕр. Коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц ивгъуыд къуыри 32% фӕкъаддӕр. Рынчындонмӕ чи бахауд, уыдон та сты 40% къаддӕр. Сергей Меняйло ма бабар кодта, цӕмӕй бӕрӕгбӕттӕм уыдон хыгъд ног аз дӕр егъау хӕрдзтӕ ма кӕной. Уый нӕ хауы социалон хӕрдзтӕм. Все траты я уже предварительно мы с вами вопрос обговаривали, все траты, излишествующие на проведение там праздников, в том числе и новогодних праздников, все траты сократить. Социальные вещи оставить, это подарки детям, малоимущим, значит, организация новогодних праздников там в соцучреждениях, детских садах, это все оставляем. Сокращаем все, что выходит за эти рамки.